You must study. Ugomba kwiga. Ni ngombwa ko wiga, ni itegeko ko wiga. We must obey the law. Tugomba kubahiriza itegeko. Ni ngombwa ko twubahiriza itegeko kugira ngo itegeko ritazatugonga. Students must wear uniforms. Students must wear uniforms. Abanyeshuri bagomba kwambara impuzankano. Ni itegeko biri ngombwa ko abanyeshuri bambara impuzankano. You must tell the truth. Ugomba kuvuga ukuri. Ni itegeko usabwe kuvuga ukuri kandi biri ngombwa kuvugisha ukuri. Uburyo bwa kabiri dukoresha must tuyikoresha iyo ushaka kugaragaza ko wizeye cyane ko ikintu ari ukuri. Examples: she must be tired. Agomba kuba ananiwe. Impamvu urimo kwizera neza ko ananiwe ni ukubera ko uzi akazi yiriwe arimo gukora. They must know the answer. Bagomba kuba bazi igisubizo. Ni ukuvuga hari impamvu ushingiraho uvuga ko bagomba kuba bazi igisubizo. Weho urayizi. It must be expensive. Bigomba kuba bihenze.